Good morning mga idol. Adi naman kami mabiyahe usa nga trabahon kaupod namon hi Eastern Samar Technician. Hi Boss Han Chris Samuel Auto Repair Shop ka Barangay Santa Fe. Magsiservice kami hin Toyota Hilux mga idol nga diri na andar amo na nga kakadiw namon. Adi nam kalbo nga kaupod. Amo ton gin BP niya didaan may dakuan mga fuse. So wala siguro na problema amo. Umalhin niya nga di. Umalhin niya na prente mga ka idol. Kalbo ada tusok-tusok ko na niya didait nga kuan fuse box. Amo didait fuse box mga idol. So kunyari maram na tiya dida. Style pa tiya dida nga tusok-tusok. Ito nga unit nga Hilux mga idol, waray direct yan na andar. Di na andar at makina, direct yap na i-scan. So, medyo madugo iti problema. So, ang butano na leto niya niti kimbubuhat. Kunyari na leti di nga tutusok-tusok ko niya. So, asya lagi yap, waray kinita. Ambot mag-aano na leto niya. So balik din naman yung to printe. Sunod-sunod na may tam cameraman. So waray lagap ko no. Waray lagap kita ano ba ito? Maayad ba niyo maayad? Agares to rehera. Ano tat bubuhaton ko no? Balik na liwat kalbo nga diyan printe. Awa din ang tumira na ang master. Ayoko! Eastern Samar Mechanic. Amo niya Sir Manuel. Ikang iniya Motek, Isabela, mulilay niya Samar kay waray na siguro dito. Ano karinyo. So, ito, namot dito computer box mga idol. So, mga idol, may naman mga nagpapa-shoutout. Hit aton susunod ng vlog, magkakamayada kitahin pa-shoutout kita at mga idol dito. Sana so, may naghihap nakakakilala at pagbablog basang kung dari maupay. Amo na mga idol ano. So ila bibiling na niya mga kuan. Tatanggalon kasi niya yung computer box. Sana all. Amo dila nga portion. So katanggal ito, titistingan namon ng computer box kung ano man kung mo pepeton kung ano, na.